Hello guys, madong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. Das Mariano guys. Gihimuan ni das lulabits og lamisa kay ang mga lamisang lulabits nang intonsis naman. Nga retire na. Kay 2022 na ba sa hapit? Ni-retire na, nabuktot na. Bitaw guys, nahagma bitaw ko ang lula. Lamisa, wala na dyan kapatungan na rin mga plato mo ng Kimos Mariano dia. Kaya dami mga kahoy nga. Mga guba ng lupad, mga namin yung himong lamisa. Parang initar bapod na. Tara guys, sibag-sibag di ka dari Mariano, kay init. Lapok. Ano may isawag na na? Mari. Nita dari guys, kaya wala mga salipod kahoy, kaya nga putod. Mansang. Ay, kuwang sa gamit, kuwag lang siyang. Ugmana na itong martilyong lola pa. Ajuhon. Lulo ug lula, salamat si Makdo, lula ug lulo. Ni, I love you. ani magingon? Lula, lula Linda. Lola. Namughas Mariano guys, kaya wala kasunglod. Lola Bits. Wow, legs ka Mariano. Kitag mapa. Kagisi-gisi nas bagjong udit. Masa ini? Taas man. Ha? Kahit ang mabuhat ay taas. Takot noon. Ito. Uli na seleksyan guys, gikan ng masko. Iba ng Auntie Hilda na. Oh, ginawa ko. Nakapamasko ka be? Puno imong bag be? Puno yung bag, be. Puno ang mong bag? Wala mo puno. Ha? Puno? 100 ra. Ikaw, balibat tanan. Namasko lo, oy. Asa? Moro na, be. Mura na be? Be, niya, Nan, siya be? ka to, be. Bag bag isa be? Bag og isa be no? Bis ako kani adto be. Di siya maganda, ni Bliss. Moro na, be. English ka be, English ka. Ningon ka salamat. Thank you ka. Wadi mo matun jibil na, ay hindi. Madyo na naman, be. Ay, tuwaran na rin. Kita na pre ka gamay. Tanawa. Kasi gan. Sila na tuwa ka ilan ng anak. Kaliste ni mo mangkun. Isapot ka, be. Ikapoy galakaw, be. Anak ni Ka magpakugos di ay. Kayan kag ni deliver to be? Hinugay na ka. Wadi mo Madyo, nasinsiyo, be. Sinsiyo, be. Paano mo puno bag, be? Tanaw, patanaw sa bag. Puno ba? Ato kanila ka. Pilo ba anak na. Oo. Ikaw ilang. Kaon si Che, nagkaon na ka. Sa spaghetti na to. Spaghetti na to, be. Di da pa man. Hindi na naman na dyan. Tanan iya, yaw. Sekreto na bunot. Kaon sa Kantina. spaghetti, be. Katilda na. Nakabigaw pa. Madyo na naman, be. Ay, na, pamasko na. Uy, ikaw pangalit ko Auntie Hilda na ka. Ikaw, please, ikaw. Balidi, tagari pinas ko balidi dia kay namasko dia. Lakaw na ka. Ato, please Auntie Hilda lakaw na. Tabian bitaw ka kay lakaw. Uy, Anja may palitan na na be. balidi. Uy, Milk be. Vitamins ha. Ay, good na. Ayaw kisa ko ulit. Merry Christmas ninyong tanan guys. Kay itok mo. Slexy, nakapamasko na Slexy. Na 200 Lexi, na 200. dagan magkwarta sa Muro magnaw ni Lixi 200 rekita. Kanta tapos gabi.
So, di ba ni TikTok ka? Si Sayang. Ate Hindi na Jasmine TikTok ron, ka. daghan ron, biniguli, Puno be. to, awas-awas tong bag. Awas-awas to yung bursa, Dito be. pilag tubig dito po. Kadani po. Pilag tubig. Kuman ron, be. Isa may mo gusto, be. Regalo, be. Unsay mo gusto? I-wish ni Santa Claus. Maabot na ugma, be. Be. Bike og cellphone na, be. Generator di ay. Di ko. Baik ray mo be. Bike og cellphone, be. Sus, sarang dugo. Baik grabe kay mahal ang cellphone. May kurente, be. Og cellphone, be. Be. Hello guys, padung Miss Bye ron guys kay adto ko mag shout out kay kanang nailami dadto kay hangin. Di patanawon po na mus dagat. Kaya da kunos katong pagbagyo guys, da pagkaugma. Di kunoy kabadyo og kabaw ning dagsa daris kan uba. Dako lay kunong karne guys, sige lang nakuha. Guys, Merry Christmas din ninyong tanan guys. Merry Christmas ng tanan. Merry gihapon, bisan maglagian og bagyo, Merry Christmas gihapon. Darag dagat sa Bungamar guys. Sugaw ka jug dagat ron guys, ja bawd. Nalamdag na no bye-bye na. Ay na kagya pinaligo to ha. Iksian. Merry Christmas ninyong tanan guys. Tugaw ka jug dagat ron. Ha? Ako ni barko guys to atas bato. Ah. Barko. Naguba siguro na. Naguba siguro na dana. Danay bahay nga wa na atat to. Mag-shout out sa ako guys. Kaya wa koy laing ika-vlog ron. Shout out sa ako. Shout out dahil po ko ni Mamita Tisi, anak ni Lola Bits. Shout out ko ni Mamita Tisi og isang tinuod ngan guys. Shout out be Si Ate QP. Mamita Tisi. Salamat. Nakaroon sa Malaysia. Shout out po ko si isang anak si Shakira. Merry Christmas ninyo dihate. Das Lexi Ante. Salamat po sa imong hinatag nga pinaskuhan Ate QP. Thank you kabi, Mami B. Thank you. Thank you. Shout out po ko sa mga ninang ug ninong niliksian nga nakaroon sa Manila aguban Asliti. Shout out ko ni Ate Delia og ni Anthony Rodapia og ni Tonton. Kalimot ko sa apelyidos Tonton, basta mga ninang og ninong ni liksian. Shout out ko ninyo. Merry Christmas ninyong tanan. Open ra bagang GCash. Baka naman. Bitaw guys, Merry Christmas ninyo. Guys, shout out dahil ko ni Ate Vidalos Cabrera Fronteras o ni Kuya Jubes nakaroon sa Dubai. Merry Christmas ninyo pe o Kuya. Shout out ko ni Ate Janet Jamoinda John o ni Ate Norlina Abdullah o ni Ate Bing Parol. Shout out ko ninyo o ni Miriam Aling Posting. Merry Christmas ninyo pe. Shout out ko ni John Lapicero o ni Cheryl Sarabusing. Shout out ko ni Mote. Merry Christmas. Shout out ko ni Marianne Ringhard. Shout out ni Mote og ni Roxanne Amigos Zamora og ni Romy Cabalit Boyser. Shout out og ni Vicky Obedincio. Shout out ko ninyo.
shout out. Shout out po ni Limbohol. Hi Kuya Limuel, Merry Christmas nimo. Shout out po ni Ansan Danton. Hi nimo te. Hi nimo te, Merry Christmas. Shout out po ko ni Mama Merlinda ug ni Tito Pablo Ordabia. Merry Christmas. Adya sa Manila. Merry Christmas ninyo tanan. Das baby dari dia. Ay kanula be. Bi. Loading man guys. Shout out po diya tanan sa kuan. Mga barkada nas Manila. Merry Christmas ninyo tanan. Dada ito ba itong Angeles na dahil guys, nagyapon dahil. Handa naman pasahan, parang hindi mo mapukan. Shout out dahil ko ni Clint Lagumbay. Nga taga Cebu, nakakaroon ng balhin sa Kamigin. Nahadik siguro sa Bagjo. Evacuate. Merry Christmas ni mo, Clint Lagumbay. Huwag ni Ma'am Azela Lobo, Uyang Tabak. Merry Christmas ni mo, Ma'am. Shout out. Huwag ni Lilian and Anthony family. Shout out Timothy. Merry Christmas. Big Clamor ang Kiana and Denver. Merry Christmas ninyo Kiana and Denver. Huwag ni Madit Bacasera. Shout out Maricel ni Matala. Huwag ni Pilisa Tagpak. Huwag ni Evelyn Kaga. Shout out. Huwag ni Delia Punak. Rosalind Garcia. Charmy J. Wilma Micabalo. Huwag ni Jerwin Chapero. Shout out. Huwag ni Janisa Bayo. Huwag ni Ma Garcia Bersano Zabala. Huwag ni Rosalina Lagonete. Huwag ni Pikachu. Limi Janjin. Huwag ni Gian Margaret. Jinjin Aloleno. Shout out ko ninyo sa mga na-mention. Merry Christmas ninyo tanan. Tapos dito guys. Shout out po ko ni Jornita Martinez ug ni Pipirano Israel. Ni Ate Rosemary, taga Tagbilaran ni sila. Merry Christmas mo Ate Rosemary. Ug ni Carol Robio. Ginel Mi Posterio. Ug ni Irma Granada. Rosely Ilao. Shout out. Pilita guys. Shout out ko. Edita Yupyo. Ug ni Loniton. Ug ni Sisenyo Babera. Priska Kagampang. Merry Christmas Timothy. Nit Ikala. Merry Christmas. Ug ni Lourdes Gabonya. Sa Maniban. Happy Tamin. Shout out ko ni Lulungan din. Ug ni Jan Dayag. Ug ni Ace Jan Raboya. Ug ni Mers and family. Ug ni Divina Gracia Salenas. Ug ni Jingjing Inerland. Shout out. Ginalen Ricosalen. Roselyn Garcia. Shout out ko ninyo. Sa mga na ho na shout out guys. Sunod na po guys. Kung makasignal na migtuso guys. Kay dari manggod sa Lapsaga Prag Signal. Ang pinakakusod na signal. Atos Garcia guys mo ng salamat ninyong tanan guys. O Merry Christmas ninyong tanan. God bless ninyong tanan. Acting sa kanunay. Bisan magnagyan tag bagyo. Salamat kay puntos Ginoo kay buhi o baskog atong panglawas. Salamat ninyong tanan guys. Merry Christmas and Happy New Year. Sunod adlaw day guys. Di na pud may maka-signal kay mubalik na mig Alicia. At tumikali siya mag New Year at pud sa amo to sa pud sa pilar guys. Damo nang di na pud may maka-contact ninyo or maka-upload og bagong video. Sunod na pud guys makaano na pud may hagna. Boto guys, salamat ninyong tanan. Merry Christmas. Bye-bye guys. Merry Christmas. Bye-bye. Bye-bye. At tangi amo ang sunod nga vlog guys. Salamat. Bye-bye.